et... Perearsti vastuvõtul on 34-aastane meespatsient, kes pöördus vastuvõtula probleemiga alahuule turse ja ka mädas eritise voolamine huule pisikesest efektist. Nii, patsient anamneesis on 10 aasta eest hambatrauma, hamba purunemine. Huules on tuntav tihkem kõvem infiltraat ning läbi limas kesta kumenduv sekreet. Tegime tuimestuse lidokaiin 2%-lise lahusega naha lõige ning sekreedi eritumine. Ning nüüd oleme avastanud võõrkeha huulest ning visuaalselt on tegemist siis luulise struktuuriga, et meenutab hambakildu. Ja kui tõesti see on olnud siis 10 aastat alahuules, siis on ta nüüd meil protseduuriga eemaldatud. Enam ei ole eritist ning ka algselt insisiooniga tuntav krihisev helifenomen nüüd praegu puudub. Asetame siia ka ühe limaskesta õmbluse. Oleme siis insisiooni haava sulgenud ühe resorbeeruva õmbusmaterjaliga Novosyyn. Patsient kasutab suu hõõne loputamiseks lahust, mis on mõeldud limaskestele, kas Octeni sept tüüpi limaskesta desinfektant ning turse alandamiseks ka külm. Ja õmbusmaterjal peaks ise resorbeeruma ning niimoodi saame protseduuri lõpetada. Puudub selline väljendunud bakteriaalne tselluliit, et süsteemset antibiootikumi praegu ei määraks. Aga sellega saame siis protseduuri lõpetada.